Sahabat akal sehat dimanapun kalian berada, kita akan melihat proses pengijazahan setelah pemaharan batu merah delima dari Samsudin kepada muridnya ya. Entah ijazahnya terakreditasi atau tidak. Iya, Samsudinnya lagi memasukkan batunya ke dalam mulut supaya terkena liur agar batunya menyala. Waduh, sempat terputus cahaya. Waduh, kedap-kedip kayak lampu disco ya. Mantap sekali. Ini batunya kalau dipecahin pasti ada konduktornya teman-teman ya. Ada baterainya dan segala macam. Oke, sambil membacakan sholawat, ya, berzikir, menyemangatkan. Batu asli nih. Ini asli batu merah delima terbuat dari kaca. Maaf, maksudnya batunya asli sintetis ya. Ya, kalau kita bilang nggak asli, pendukung Udin pasti akan marah. Ini batunya asli. Ya, asli sintetis teman-teman. Mereka nggak paham sintetis ya kan. Oke. Wow, padam lagi. Nyala lagi. Ini hodamnya, entah si Udin di dalamnya. Aduh, ini sangat khidmat sekali ya. Iya, tidak ada yang berani ngomong macam-macam. Ya, oke. Ya, ceritanya ini batu yang hasil penarikan ya, penarikan dari goa. Karena ada video sebelumnya Udin lagi narik batu ini, batu merah delima dari goa. Ini harganya entah berapa ini jutaan juga nih sepertinya, atau ini gratis karena muridnya, kita juga nggak tahu teman-teman. Tapi setahu kita batu merah delima itu tidak ada sebesar ini ya. Ya, dan tidak menyala seperti bohlam, teman-teman, sebagai edukasi kita ya. Batu merah delima itu ada dan tidak sebesar ini, tidak menyala seperti bohlam ini. Ini salah pemahaman ya. Ketika dikatakan bercahaya, ketika dikatakan menyala, mereka akan berpikir nyalanya seperti bohlam. Makanya kita harus menggunakan akal sehat. Jangan percaya, kena ludah lagi nih, dikasih liur lagi. Iya, Din, lihat Din, kenapa nggak nyala Din? Airnya kurang Din. Airnya apa kurang atau kau yang kurang ngajar Din? Mana? Masukkan ke dalam tempatnya. Dibalut dengan kain berwarna hijau yang dilapisi kertas yang isinya mantra. Wah, 2 lapis kainnya ya. Oke, kain hijau yang sudah dituliskan mantra. Oke, dibungkus dengan rapi. Bungkus saja. Wadaw, ada kain kafan lagi, kain warna putih teman-teman ya. Wadaw. Luar biasa ya, jangan dibuka-buka dulu kalau belum sampai hari yang sudah ditentukan ya. Kalau dibuka jadi sintetis nanti, kalau nggak dibuka sintetis juga. Waduh, Udinnya berangkat ke dapur dulu, mau cebok, bukan, mau ambil apa itu? Oh, kasih minyak. Iya, dikasih minyak. Iya, kasih minyak dulu biar licin ya. Oke, Udin, oke.